E nou pe koumans enn nouvo sesion dan sans la, inshallah, avek nou frer Shafi Momin, ki zot konn tre bien mintnan. E se enn size tre inportan, lor kat parti. Alor, sa size la, so tit se Enn mizilman ki pa oule pran semin lanfer. Alor, enn mizilman ki pa oule pran semin lanfer, li divize an kat parti. E donk, kat vandredi konsekitif, setadir azordi le 19, answit vandredi 26 out, answit vandredi 2 septam, answit e vandredi le 9 septam. Bann Shafi pou donn nou detay sir le kat parti, inshallah. E zot gagn mesaz, mo panse. Jazakumullah khair. E enn ti anons avan mo pas laparol a nou frer, se ki merkredi 24 out, apre Salat al-Isha, nou ti pou ena enn program dan masjid Lari Malati, me malerezman, li pa finn abouti. Donk, program la pou fer isi, se enn program konsern lazenes, problem e solision. 24 out, setadir merkredi, e problem e solision par Fouad Juman. Li de pasaz a Moris, li pe vinn la, li pou partaz so lexperyans avek nou, inshallah. E answit, ena enn ti anons ki mo ti kontan fer, se ki Al-Ittihad, paralelman avek bann sesion de dawah ki nou fer dan sant islamik, nou pe travay lor enn proze e an kolaborasion avek Beit al-Mal de Curepipe, setadir nou pe vinn an ed a bann fami ki dan lextrem nesesite. Alor, Beit al-Mal provide manze oubien rasion a sak fin de mwa. Alor, nou, seki nou pe fer, nou pe esey vinn an ed a bann fami ki zot lakaz vreman dan difikilte. Ena boukou bann ka. E se deziem ka ki nou pe ede dan Vale Bidop. Alor, prosennman pou Koultal, si bann frer anvi donn enn koudme dan sa travay la, zot kapav kontakte Sanaullah, frer Sanaullah, oubien zot kontakte Bhai Kader dan libreri Al-Ittihad akote masjid Lari Malati. Jazakumullahu anna khairal jaza. E si zame nou ena kestion lor sa, lor topik ki Bhai Shafi pou trete, nou pou gard tou bann kestion pou le dernie sesion. Zot avoy zot kestion, me pou reponn pou le dernie sesion, inshallah. Jazakumullah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frères en islam et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tou grander e remersiman apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so faver e so permision, li finn permet mwa pou retrouv mwa parmi zot ankor enn fwa. Se enn gran plezir. E tou me remersiman, me sinser remersiman a bann frer de sa lorganizasion la, pou sa linvitasion la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li met khayr e baraka dan zot travay. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li rekonpans zot pou zot bann zefor dan le chemin du da'wa, ki enn de bann pli gran nesesite de la kominote mizilmann d'aujourd'hui. Inshallah, nou finn swazir enn tem, li plito enn tem de sansibilizasion, enn priz de konsians dan enn sosiete ki finn anglouti par le materialism e limoralite. Nou bann mizilman, nou ena bann lansegnman divin ki gard nou for spiritielman, ki permet nou pou ena enn stabilite dan nou lavi, dan nou lavi sosial e dan tou lezaspe de lavi imenn. Lislam, li enn kalite din ki li finn fer provizion pou tou lepok, pe inport ki sitiasion ki lom pou fer fas. Si insan, li, li pa konn lefitir, Allah Rabbul Alamin, le kreater de sa liniver la, li ena konesans parfet di fitir ziska lafin de lexistans de sa dunya la. Mem seki nou, nou pa ankor temwagne, ki menas nou iman, ki menas nou lislam, Allah Rabbul Alamin, li deza konn li. Parski se limem kreater. E se limem ki ena solision. Se limem ki ena solision a sa bann fleo, a sa bann problem ki insan pou fer fas dan zot din. Ki pli gran swe, ki pli gran dezir d'enn mizilman, ot ki gagn Jannat Allah subhanahu wa ta'ala? Ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte nou parmi les héritiers du paradis. Pena pli gran dezir ki sa pou enn mu'min. Pena pli gran reisit ki sa pou enn mu'min. Me se enn dezir ki bizin kiltive e bizin viv avek li. Pa sezonierman. Pa kan finn ena enn problem dan mo lavi, kan finn ena enn maler finn frap mwa oubien mo fami, ki Allah protez nou tou. Me le mizilman, tout au long de son existence, enn fwa ki li finn pran konsians ki li redevab anver enn Kreater, ena enn kiksoz ki apel lamor e ena enn kiksoz ki apel tribinal, ena enn lavi ki apel lavi apre lamor. E se sa veritab lavi, e viktwar dan sa lavi la, sa veritab viktwar. Alor, li kondane a viv avek sa konsians la. Vedir le dezir pou gagn Jannat e lafreyer kont lanfer. Le tem zeneral, se enn mizilman ki pa oule pran le semin de lanfer. Enn mizilman ki pa oule pran le semin de lanfer. E nou premie sesion azordi, li pou: kifer mo bizin per lanfer? Pou ki rezon mo bizin per lanfer? Enn mizilman ki pa oule gagn lanfer, afin ki li realiz sa kestion la, sa kiksoz la, premie, fodre li kiltiv dan so leker enn veritab freyer kont lanfer. Selwi ki pa kiltiv dan so leker enn freyer kont lanfer, ena le risk ki Shaytan, lennmi insan, antrenn li ansam avek li, kom so konpagni dan lanfer. Chers frères et chères sœurs, repons a sa kestion la, premierman, parski kifer mo bizin per lanfer? Antan ki enn mizilman, li obligatwar lor mwa pou mo per lanfer. Allah subhanahu wa ta'ala inn obliz mwa pou per lanfer. Nou finn lir dan Salat Isha, dan deziem rakat. Deziem rakat finn koumans avek sa ayat la mem. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, sa ayat la, li trouv dan Soura At-Tahrim, Soura 66, ayat nimero 6. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. O bann ki ena iman, sov zot mem, zot prop nafs e zot fami kont enn dife, kont lanfer. Allah finn donn nou lord pou sov noumem e pou sov nou fami kont lanfer. Allah finn ordonn nou, e lord Allah subhanahu wa ta'ala ki li ete lor nou, li enn obligasion. Donk, se pa enn kestion si mo anvi. Se pa enn kestion si mo dan mood. Se pa enn kestion si mo trouv lanesesite. Antan ki enn mizilman, li obligatwar lor mwa ki mo per lanfer. Kifer, bann frer, sa frayer ki enn mizilman kiltiv dan so leker kont lanfer, se sa frayer la mem ki inflians so lavi. Se sa frayer la mem ki fer li vinn diferan de selwi ki pena iman lor lanfer. Se sa frayer la mem ki inflians so karakter, so konportman, so fason dazir. Enn ki per lanfer, zame li pa azir parey kouma enn ki pa per lanfer. Nou pran enn lexanp. Ena enn dife pe alime la. Ena de dimoun, enn ki li pa konn realite dife. Zame li gout realite dife. E lot la, li konn realite dife tre bien. Eski konportman de sa de dimoun la fas a dife, li pou parey? Zame li pa pou parey. Selwi ki pa finn konn dife, selwi ki li pa'nn experyans realite dife, telman li pou trouv li zoli ki li pou rod fer? Li pou rod tous li. Li pou rod trap li. Li pa finn konn realite dife. Li pa finn kone ki dife brile. Li pou fer letour dife la. Li pa pou pran prekosion kont li. Me kanta selwi ki finn kone sa se dife, li brile, li danzere, li napa bon pou mo lekor, alor li pou pran so prekosion. Donk, chers frères, chères sœurs, Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn nou pou sov noumem e nou fami kont lanfer. Enn dife, ki kalite dife? Allah subhanahu wa ta'ala dir, وقودها الناس, ki so konbistib, seki pou servi pou alim li, se bann dimoun. والحجارة, e ros. عليها ملائكة, otour de sa dife la, dan sa dife la e otour li, pou ena bann anz, غلاظ شداد, terifian e dir. E zot kalite, terifian e dir. لا يعصون الله ما أمرهم. Zot napa dezobeir Allah so lord. Si Allah dir leve frete, zot pou leve frete. Si Allah dir bate, zot pou bate. Si Allah dir trenn li par so figir, zot pou trenn li par so figir. Allah finn kre zot mem koumsa, bann anz de lanfer, Allah finn kre zot avek enn natir, zot napa pou dezobeir Allah e zot pena mem raham ditou dan zot. Zot napa pou ena mem raham ditou. Zis gete gagn per. Zis get zot gagn per. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Sak lord ki zot pou gagne, zot pou akonplir li kouma zot finn gagn lord la. Chers frères et chères sœurs, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura 7, ayat 179, ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. Sertennman, nou finn kre boukou djinn e insan pou lanfer. O Allah, napa les nou vinn parmi sa bann la. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone li finn kre boukou insan e boukou djinn kom bann abitan lanfer. Vedir bann ki pou rant dan lanfer, Allah finn kre bann ki pou rant dan lanfer osi. Parmi bann djinn e parmi bann dimoun, ki zot deskripsion? لهم قلوب لا يفقهون بها. Zot ena leker, me zot napa konpran par sa leker la. ولهم أعين, zot ena lizie, لا يبصرون بها, me zot napa trouve, zot pa trouv laverite avek sa lizie la. ولهم آذان, zot ena zorey, لا يسمعون بها, zot napa ekout lebien, zot pa ekout laverite avek sa zorey la. أولئك كالأنعام, sa bann la, zot kouma bann zanimo. Sa bann la, zot kouma bann zanimo. بل هم أضل, me plis egare ki sa. Pli egare ki zanimo. Vedir, an dot mo, zot pli pir dan le regar d'Allah ki zanimo, sa bann dimoun la. أولئك هم الغافلون. Ki sa bann la sa? Samem bann ki'nn bliye lanfer la sa. Samem bann ki'nn bliye lanfer. Kan inn bliye lanfer, napa pou per lanfer. Kan enn dimoun inn bliye lanfer, ki li pou per lanfer? Kan li'nn bliye lanfer, li dan ghaflat konsernan lanfer. Alor li pe fer aksion ki fer li merit lanfer, me li napa pe pran kont. Chers frères et chères sœurs, le Prophète صلى الله عليه وسلم dir dan enn hadith dan Sahih Muslim, من استطاع منكم أن يستتر من النار ولو بشق تمرة فليفعل. Get ziska ki pwin nou bizin per lanfer e nou bizin fer zefor pou sov nou kont lanfer. Nou Rasoul Muhammad صلى الله عليه وسلم, selwi ki Allah finn anvoy kom رحمة للعالمين, li pe dir avek so oummat, parmi zot, selwi ki kapav protez li kont dife lanfer, selwi ki kapav protez li kont dife lanfer, mem par donn an sadaqa lamwatie tam, ki li fer li. Si to kapav sov to lapo kont lanfer, vedir pou et proteze kont lanfer, mem par donn lamwatie tam kom sadaqa, fer li. Vedir pli tipti kiksoz ki to kapav fer pou esap depi pinision lanfer, fer li. Sa se konsey de nou Rasoul Muhammad صلى الله عليه وسلم. Chers frères et chères sœurs, le Prophète صلى الله عليه وسلم dir dan enn hadith dan Bukhari, الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله والنار مثل ذلك. Jannat li pli pre avek enn parmi zot ki zot lase soulie, e koumsamem lanfer. Eski nou pe viv antan ki enn mizilman, eski nou pe viv avek sa konsians la? Eski nou pe viv avek sa konsians la ki Jannat e Jahannam, sa kantite la pre avek nou? Ki le Profet صلى الله عليه وسلم pe mean par sa hadith la? E mizilman, viv avek konsians paradi e lanfer. Napa viv dan ghaflat konsernan sa de realite la. Si zordi ou trouv nou sitiasion dan lekel ki nou ete, si zordi ou trouv limoralite pe gagn le desi lor lamoralite, se parski dimoun pe viv dan ghaflat konsernan lanfer. Ki permet dimoun pou dezobeir Allah? Ki permet dimoun pou koronp later Allah avek tou sort kalite imoralite? Se parski li'nn bliye ki ena enn kiksoz ki apel lanfer. Li'nn bliye ki ena enn kiksoz ki apel Jannat. Chers frères et chères sœurs, le Prophète صلى الله عليه وسلم dir, ما رأيت مثل النار نام هاربها ولا مثل الجنة نام طالبها. Le Prophète صلى الله عليه وسلم dir, mo pa finn trouv nanye kouma dife lanfer. Mo pa'nn trouv nanye osi terifian, osi fer gagn per e pa bon, insiportab, ki dife lanfer, ki dimoun ti pe bizin sove de li. Dimoun ti bizin trouv dimoun pe sove depi lanfer. Vedir ti bizin trouv dimoun pe fer zefor pou sov zot lapo kont lanfer. Me li dir, me zot ankor pe dormi. Vedir dimoun pa pe fer sa zefor la. Li dir, mo pa'nn trouv nanye kom lanfer osi terifian, osi insiportab, ki dimoun ti bizin pe sove de li, me zot ankor pe dormi, vedir zot pa pe fer nanye pou zot sov zot kont lanfer. E li dir, "ولا مثل الجنة نام طالبها", mo pa'nn trouv nanye osi merveye ki paradi. Ki dimoun ti bizin pe travay dir pou sers li, me zot ankor pe dormi. Ser frer e ser ser, nou bann predeseser, bann premie zenerasion de Lislam, bann sahaba e bann zenerasion ki finn vinn apre, رضوان الله عليهم أجمعين, zot ti per lanfer boukou. Zenerasion ki Allah finn fer zot eloz dan Koran, رضي الله عنهم ورضوا عنه. Li finn satisfe de bann la, bann la inn satisfe avek li. Zenerasion Abu Bakr, Omar, Othman, Ali, رضوان الله عليهم أجمعين. Zenerasion de bann tabi'in. Bann la ti per, ti viv dan lafreyer kont lanfer. Raporte par Al-Ala ibn Muhammad, li dir, mo finn rant kot Ata ibn Sulaym e li ti san konesans. Mo finn demann so madam Umm Ja'far ki finn ariv Ata. Li finn reponn, tann sa bann frer e bann ser, nou vwazinn ti alim four. Pa dan so lakaz, so vwazinn inn alim four. Ata finn get sa dife la, kouma li'nn get sa dife la, li'nn mazinn dife lanfer, li'nn tom san konesans. Raporte par Thabit, رضي الله عنه, li dir kan Jabir ibn Zayd so maladi finn intansifie, li finn dir a so fami, kan so maladi finn intansifie, li finn koumans pans lamor. Li'nn dir a so fami, "Fer mwa alonze. Fer mwa alonze." E ler bann la finn met li alonze, li finn kontigne dir, "Mo pe sers proteksion avek Allah kont lanfer e enn move redision de kont. Mo pe sers proteksion avek Allah kont pinision lanfer e enn move regleman de kont." Zot ti pe viv dan sa lafreyer la, ser frer, ser ser. Pourtan, se bann zenerasion ki nou napa pou kapav konpar nou avek zot iman, avek zot taqwa, avek zot lobeisans dan lekel zot ti pe viv. Sa bann dimoun la, zot ti boukou pli meyer ki nou dan iman, dan taqwa, dan zot Lislam. Me pourtan, zot ti pe per lanfer sa kantite la. Kifer mwa azordi, mo pe viv dan linsousians konsernan sa verite la? E pourtan, mwa osi mo finn amenn iman ladan. Mwa osi mo finn amenn iman ladan. Ser frer e ser ser, kouma eski nou kapav pa per lanfer? Kouma eski enn dimoun kapav viv dan linsousians konsernan lanfer? Kan anverite, enn fwa ki enn dimoun li napa pou merit Jannat, li napa pou ena okenn plas pou al kasiet so lekor apar lanfer. Enn fwa ki enn dimoun napa pou merit Jannat, Allah finn dekret ki pena plas pou li, li pa finn et aksepte kom enn abitan di paradi, pa pou ena enn lot plas pou li al kasiet, ot ki Jahannam.